tere õhtust, head inimesed! Su rõõm on näha, et nii paljud vaatamata kõigele sellele, mis täna toimub, nii telekas kui igal pool, on võtnud vaevaks ja tulnud kuulama ühte ilusat kontserti, mis on küll pühendud naistepäeval. Naistepäev on küll mõne aja pärast, aga see ei tähenda, et ei võiks iga päev naistepäeva kontserti pühendada. Ja sellepärast see kontsert ka täna toimub. Eks siis siin sügisel või suvel juba korraldasime ühe kontserti ja akustilised Beatlid ja pärast seda jäi nii hea tunne, et kui nii head pillimehed ja lauljad ja kõik on koos, et ei saa pidama just nimelt, et võiks need kontserti veel ja veel teha. Ja kuna Elva muusikakool on selline imeline asutus, kus on väga, väga toredad õpetajad ja sealt sirgub jätkuvalt väga toredad noori ja andekaid pillimehi ja lauljaid, siis pat oleks seda võimalust mitte ära kasutada, et nendega koos teha üks kontsert. Ja nagu Eevald ütles meile seal Beatlesite kontserdil, kui me rääksime, et võiks teha kontserti veel, et palkama siis mingi profid pillimehed. Ja siis siin kohalikud laulavad Eevald ütles, et noh, hanke andeks nüüd, mul on selline robustne venatura, aga kuradile need kuulsad pillimehed. Ja meil on nii head pillimehed, et me kõik ise teeme need lood ära ja see vastab ka tõele. Täna on siis meil kavas Gustav Kikerpuu muusikaga kontsert ja Gustav Kikerpuu, no minul on kogutud väikene iga laulude või laulubloki vahele üks selline tekst, mis siis räägib Gustav Kikerpuust ja saate siis natuke teada ka rohkem, võib-olla te täpselt ei teagi, kes see Gustav Kikerpuu oli. Aga kõigepealt tahaks tutsutada meie ansamblit. Gitar, Reemo Namm. Trummid, kilinad, kolinad, Egret Silk. Müginad ja judinad bassil Kuido Pütsert. Ja kõik muu, mis vähegi mahub klahvide peale ja seda vahele, Eevald Raidma. Kuigi Gustav Kikerpuud teatakse kui horoskoobi loojate kuulsate lugude autorit, püüdis ta alati nendest rääkimisest lühidalt läbi laveerida. Seda vaatamata sellele, et oli esimene Eesti tõeline muusikaprodutsent, kes tegi absoluutselt kõik ise. Lugude esinejate otsimine, arrangeerimine, vajadusel ise kirjutamine ja lõpuks oma ansambliga salvestamine kasvõige kolm öösel. Ka loomingu puhul oli ta väga tagasihoidlik. Kuigi nii mitmedki tema laule ta enda tekstidele kuuleb rahvas mõnuga veel aastakümneid. Ometi peab nooruses pigem spordi või muusikaga sina peal on Kikerpuu oma tähetunniks Eesti Raadio Big Bandi ees seismist. 80. lõpul ja 90. algul. Tema silmad võid särama just siis, kui jutt läks jazzmuusika ja bigbandide teemale. Sel rajal oli ta nooremadel väga suured sihid ette seadnud, aga samuti abi andnud koolitajana nii otse klassiruumis kui ka käepärast kirjasõna kaante vahel pannes, kust iga huviline võib saada altjäämisid sellest, kuidas akkoorde riite panna just nii, et lõptulemus iga nii soliidne oleks. Ja täpselt samasugune mees alustab iga kontserti, Eevald Raidma, alatule kaks laulu, taas punab pihakaid ja kevad tuleb sinne lille käes. Taeva võlvid õhtruel on kure.
kaase kuldses kuues mängid tu. Kui suvi sa ei iial meeles lähe, ta südamesse alles Yeah.
keda sa eal. Aasta uus on uue kuue, uue keade ja suve, elurin ei katkeda sa eal. Loomulikult ei saa me unustada Kustas Kikerpuu suurepärast tööd dirigentina, kui ta Big Bandi ees seisis toolise rahuga ja liigse vehklemiseta, aga kõik toimis nagu õlitatud ja iga mees teadis, mida teha. Aga põhiline reed on ikka see, et kui millega ette võtad, siis tuleb panna nii palju kui jaksad, isegi kui tervisega maksad. Marta Külas, Aapere Laud, Maare Metsa Laud ja Kult Kollane. Kui neid saadus teile reedetud, oli ju nii, oli ju nii. Ja kui päike põttu poed ja kui külm on tuul, minu enduses on soe, usna soe. Ega keedetud, kui ei saladus teile reedetud, oli ju nii, oli ju nii. Korvid meil nüüd täis, ohli puna. Ja häled häbuvad öös.
süda igatsed kohes, miks nõnda valusad lõõd. Veel põllul lõhnab muld ja kasvab kae, keskpäeval tuikab tuld veel päikse näe. Veel liival lahe suus on pärim paik, kuid kesed taasikud kuldkollane laik. Pead avad kummelid õuled ja hääled hääbuvad öös. Miks süda igatsed põues, miks nõnda valusad lõõd? Veel põllul lõhnab muld ja kasvab kae, keskpäeval tuikab tuld veel päikse näe. Veel liival lahe suus on parim paik, kuid kesed kaasikud kuldkollane laik. Kuid kesed kaasikud kuldkollane laik. Muusikaharidusega vanematel oli loomulikult kodus klaver, mida poiss hea meelega aegajalt ilmetas. Eks geenid mängisid ka oma osa, aga pikerpu nüüd, selgitades, et pitsaga polnud teda vaja kunagi pilli taha ajada, kuigi üks tagasilöök oli. Et pere elas Kadriorus Vilmsi tänaval jagus 8-aastasele Kustasele otse ukse taga põnevamatki tegevust. Noodi peitsid tikirpõõsesse, aga probleem tekkis õpetajale mõeldud rahaga, peitsid selle siis diivani sisse. Paraku mõned kuud hiljem sai ema ja klaveri õpetaja tänaval juhuslikult kokku. Et kuidas siis poisil läheb? Siis oli asi selge. Aga nüüd teile laulad võimalt suur muutus siin, on tulnud laulad juurde. Ja Reimo Namm laulab laulu Tule tuul. Vaelad purredeks peale lõin. Rohi sai raadeks, adrus võid aerud kõrkedes põlgi kroon. Sinises savist sidusin su voodi valmis võrk vaeda hool. Tule tuul ja paati viia puu kungi purjerin. Viime kallas kaugele, et ei näks ja min. Sinna siis jääme see, kui kustu viimane valguskiir. Hommikul vaatan, kas ma siit üldse kallale enam viin. Vaatud lained vanuseks voodiks vaibjaks seal väikse lõõm. Suudustes kuumad soolased huuled südames selge rõõm. Nõnda siin merel mõruste moodi suvi meil mööda läheb. Rannale mured maised, et ma õnneks neid siin ei näe. Tule tuul ja paati viia puu kungi purjerin. Viime kallas kaugele, et keegi ei näks sind ja mind. Ollases liivas päevka naelus kaarelma kokku lõi. Suvises taevas pilvised vaelad kurele
kes peale lõi. Roi sai raadeks alused aevud, lõrkedes põldi proola. Sinises savis sidusti su voodi valmi su kaega pool. Tule tulja paati liiga mu pungi purjerin. Siime kallas kaugele, et ei näks sinna mind. Sinna siis jääme seivu kustu viimane valmuski. Hommikul vaatan, kas ma siit üldse kallale enam viib. Tollasest Tallinna muusikkoolis tahtis Gustas kohe muusikatoojalt õppima hakata ja läks sisseastumiskatsetele. Ent see oli selgelt liiga kõrge siht. Lood oli pähe õpitud ja mängis oma neli pala ette. Kõik oli korras. Aga siis tuli keegi tädi ja pistis talle võõra noodi ette. Aga see oli tema jaoks kui hiina keel. Nii läks hoopis noort Gustas tööle. Kuigi vanematel olid päris head palgad, aga kodus ikkagi kehtis reegel, et ise tuleb hakkama saada. Aga nüüd on lavale jõudnud Melodi Mai Mägi, kes laulab teile kaks laulu. Mu süda oled sa ja päike ikka paistma jääb. See kohinast ja virvendavast ees. Sind toged mered tõi mu juude öine tuul. Sai kaste pisaraks mu janu neval suul. Su kõrval tahaksin.
vaatame siis, kustas on meil ka jõudnud. Kustas on jõudnud meil ministrite nõukogusse. Ta läks siis on tööle kellassepaks. Hommikul tuli kõik kabinetid läbi käia ja kellad õiges keerata. Kui mõni oli rikkis, võtsid kaenlasse ja viisid kellassepa juurde pärandada. Palga eest võttis Vikerpuu klaveritunde. Ning järgmisel aastal astus muusikakooli. Seekord juba koori juhtimisse. Kui klassikaline muusika on teda eriti huvitanud, tunnistab ta seda. Ometi lõpetas ta kooli kiitusega. Edasi tuli juba konservatoorium. Aga seal käisin ma väga vähe, sest kõik tundus nii tuima tööna ja kõik algas seda algusest peale. Mõtlesin, et eks näeb, mis elu toob. Siis oli juba palju tal töökohti ja tegelikult tal olnud on kõrgemat haridust vaja. Aga nüüd olen meilis külavalt laul, mille nimi on Sinema saare taha. Vähe tuntud Kikläbu laul. Väsin rannal kivise kalda peal. On ta nüüd see, kes valgust mul annab, leg mis ei kustu veal. Põllud siin paesed tõdurad ja meritu täis, siiski see väike rannaras me kalliks koduks sai. Sina vasare taha väike läheb puhkama, ainult üks kirja
aitäh, kiirgelt Marko Klaas. Elisabetta Tartu, me laame Elisabettaga ühe toiti ja see olgu enam jälgi ja suudused suudatud soolaste huultega. Tuletõrje majas tegutses tantsuklubi suure orkestriga, mida Kustas juhatama kutsuti. Orkestri juhtimise kõrval maksti rahakas seadete tegemise eest. Elasin venaaeg nagu kröösus, sest rahaga polnud suurt midagi teha. 1963. aastal kutsuti Kikirebu ENSV riikluse filharmooniasse. Paraku tekis tal seal peagi pahandus. Nimelt, laulja Leelo Karp pidi sõipa Moskvasse ja palus muusikuid kaasa. No, miks ei lähe? Ikka Kremli kongresside, Kremli kongresside palees esinemine ja puha määrab Kikirebu käsi lajutades. Aga filharmoonia juhtkond ei tahtnud sest midagi kuulda, sest nii oleks ju plaan kannatanud. Käisime ära, kui tagasi tulles korraldati filharmoonias seltsimehelik kohus, et olime plaani kihva keeranud ja vastu hakanud. Kustas kirjutas lahkumisavaduse ja läks mängima Pirita restorani. Seal kutsuti ta novembris 1965 televisiooni. Ja nii ta jäigi tele- ja raadiovahet. Niimoodi elas tagasi käima, kuni 1993 aastani. Alles seejärel läks pedagoogina tööle. Ja nüüd laulab teile Elisabetta Tartu laulu, sa ääratasid luiget minus lendu. Luiged minus lendu, kuid liiga kaugele sust mööda läksid nad. Nüüd tühja pesa paika kannad endas, ah millal luikedega kokku sa. Siis hoolisid sa ka tarkase kemmi, ma ise kalamärsin. Mata kotis
sai. Jah, kallis, sina murega ei lepi. Me lähme teele, teele lähme vaid. Ja saabusest nähe varikud koidu. Meid ikka hoide armastuse lau. Saiks sinuks saaks üks sõna teda laud. Sa äratasid luiged minus lendu, kui liiga kaugele sus mööda läksid nad. Nüüd tühja pesa paika kannad endas, ah millal luikedega kokku saab. Ah millal meid ikka hoide varmastuse laud. Kui paljud hinges olen hoidu, et lihtsais sõnuks saaks üks sõna teda laud. Sa äratasid luiged minus lendu, kui liiga kaugele sus mööda läksid paika kannad endas, ah millal luikedega kokku saab, ah millal luikedega kokku saab. Elisele Rahko! Aga nüüd kutsume Elisele juurde ka Marta ja Melodi. Nemad kolmekesi koos laulavad ühe lõbusa laulu ühest jalutuskäigust, kus käidi Tivolis. La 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 la
muusika ajal muidu on rõõmu jaoks, nii te võite vabalt kaasa paksutada, kui tunnete, et tahate paksutada, siis võite paksutada, sellepärast, et eestlastel on ka raske olla kuidagi avatud. Ja see üks maali on ka ju, et miks pärast käivad eestlased nii palju teatris? Kas te teate, miks käivad eestlased nii palju teatris? Sellepärast, et seal ei pea rääkima ja seal on pime. Aga kontsert võib kaasa elada. Kikerpo sõnul läks ka teles 1970 keskel elu väga hulluks. Tuli uus peatoimetaja, see viskas mul toast välja algul klaveri, siis lindikappi, kõige lõpuks ka magnetofoni. Asemele pani vaiba põrandale ja lilled lauale. Aga et sel ajal oli juba 10 aastat tegutsunud ülipopulaarne reklaamfilm ja reklaamiklubi, koputas Kikerpo Jõsku riigis oleva reklaamfilmi juhi Peedu Ojamaa kabineti uksele. Ütlesin, et palun poliitilist varjupaika, kuna ma ei saa teles ülemustega hakkama. Et samal ajal hakati valmistuma Moskva olümpiamängudeks ja Tallinna purjerikatiks astus alati hea paistuga Hiljan Ojamaa, asutas spinnakirtoimetuse, mille alt pandi kokku uus punt, ansambel, et sellele regatile raha teenida. Oli siis ansambel Admiral, mis lennutas orbiidilega muuhulgas noore Jaak Joole. Aga nüüd tulebki lavale Uno Suurde, kes laulab selle laulu Kustun päikse naer. Meelistanud kappi. Ma tean, et miski pole jääb, ma tean, et tõega lõpe päev, ning tuaks põleb kaval vaikile jääb. Ma tean, et jäljel ei võtu, kus siis, kui käed. Laeval kure parvete. Alla sulle võin vain möödun suest veel ja kudekast pilvedest ja vaiksest metsadest. Laulda sulle võin vain möödun suest veel ja linnu laulust pilvedest ja pürkies randa veel. Kuid silmades sul kustunud on päikse naer. Ma tean, et miski pole jääb, et ööst võib saada hele päev, ning tuvast taas võib tõusta hõõdule. Saabub suvi uus, ma tean, et soe on jälle tuu ja siiski kõik see pane on see. Laula sulle võin vaid möödun suvest veel ja puude kaast pilvedest ja vaisest metsa ees. Ja kõrkjast kallaves näeb õllu kulde kae ning järvel vaate aeg, kuid silmades sul kustunud on päikse naer. Kuid silmades sul kustunud on päikse Yeah.
Aga nüüd tuleb lavale Teele Laur, kes laulab ühe ilusa laulu Ammu tunnen sind. Aastal sai Kikrepuust orkestri levimu dirigent ja sinna said enda sõnul kokku korjata kõik Eesti tolleaegsed kõvemad pillimehed. Priit Kuulberg, Ain Varts, Antus Vaht, Markus Kappel ja kes seda kõik olid. Ojamaa oli kaval ja suutis valgest majast meile välja kaubelda, et saame erilooga ka proovide eest palka. Küll hakkas ansambel eesotsas Silvi Vraidiga jazz viljelema, mis omakorda Ojamaal harjapunaseks ajaks. Et kui te ilusad laule ei taha laulda, minge parem keskkomitee orkestriks oli tema sõnul. Mulle aga ütles ta, et võid surmani siin lauadal istuda, midagi pole tarvis teha, palk ja preemad ainult jooksevad.
aga Kingre pool saada vastu, sellepärast, et igav hakkab ju niimoodi. Aga nüüd laulab Merili Retre teile kaks laulu, oleks hea ja nii kokku me ei saa keal. Valgus, tal oli veemined. See on selline natukene sahker-mahkeriga siia saadud praegu sellele kontserdile, kuna see lugu ei ole otseselt kikkerpulgu, vaid ta on sellele sõnad teinud. Nagu ka paljude teiste tundutugudele, Butterfly ja väga palju veel. Ja natukene sellise nii-öelda varastamisega. Venemaa kullafondist on see siis eesti keelde saanud ja tuleb nüüd ettekandele. Ei lange soojal suvepäeval lumel veel
stormidest ei kevatule tea. Kui variga, siis valgus jääb, ma olen öö ja sina päev nii kokku me ei saa. Siis, et kui palju ilusad sõnud tema on kirjutanud, see on lihtsalt uskumatu. Aga läheme siis reisiga edasi. 1985 sai Kikerpuust Eesti Raadio kontsertorkestri dirigent. Ent orkestrimehed hakkasid nuruma, et teeme big bandi. Nii sündiski legendaarne big band, mis pidas vastu 1993. aastani, mil püksirihma hakati kultuuri pealt kõvasti kokku tõmbama. Ja Kikerpuust sai õpetaja Georg Otsa muusikakoolis, kus ta hakkas pop-jazzi osakond üles ehitama. Õpetajad polnud kusagilt võtta ja nii ta selle rabas siis. Norma oli 20 tundi nädalas, aga tema rekord oli 38 tundi. Siis hakkas ta tervis üles ütlema ja aastal 2000 jäida pensionile, mis ta enam ei jaksanud. Aga ometi suudeti ta veel kord tagasi kooli meelitada. Nüüd juba Eesti Muusikakadeemiasse. Ta ajas kui sõrad vastu, et ta ei tule, et ma ei lähe sinna. Et ma just jäin pensionile. Nemad ei kütsid, et tule korraks majast läbi ja vajame juttu ja no hea küll, läksingi. Aga seal oli pidulaud kaetud, pakuti kohvi ja koinakilt ja niimoodi surnus räägiti ja ta oli veel 5 aastat dotsent. Ja lõpuks ta pani ka selle mõtti maha ja tema viimaseks tööks jäi jazz teoori õpik, jazz harmoonia. Et teeme veel kord aplausi endele tubidele pillimestele, kes on õppinud ära 18 Eesti Jazz Harmoonia õpiku autori lugu. Ja asi on nüüd niimoodi, et muuses ma ootan telefoni kõnet praegu, et või lähemalt ETV ootab telefoni kõnet, et hakata pihta, millal nemad saavad hakata pihta Eesti lauluga, et siin kui meil kontsert arvab, siin kui nad ootavad seal kinnilik. Ja sellepärast me pika jutu enam ei teegi, pika ütleme kontsert enam ei tule, tuleb kaks viimast lugu.
ja Triina Vänk on laval tulnud. Teeme Triina Vänk suure aplausi. Ja tema laulab esiteks laulu. Noh, selle peal kirjutab kohe ära, mis mees Kikerv oli. Tema kohta öelda, et kõik laulud on tal kirjutatud natukene nukramelselt, aga alati lõpevad positiivselt. Et just sõnad on alati olnud tal ja laulmise kõlama hakkab on mure meeltes taob. See pingutus jääb siis Triinu ja Evaldi õlule, aga ennem on meil üks mees tänamata sellest, et meil siin lava peal on nii hea laulda ja pilli mängida ja teil saalis on nii hea meid kuulata, on meil hea sõber, kes sellest vastutab. Elmet Neumann, teeme Elmetile ka suure aplausi. Aitäh sulle! Ja siis on veel tahame tänada Leelot ja Sinilinnu peret, kes meid on alates ja vastu võtnud ja isegi kui on vaja, siis reede õhtul kell 6 võime siia tulla ja reede õhtul kell 11 võime see teha minna, proovi teeme ja teeme Leelole ja Sinilinnule ka suur aplausi. Ja siis üks aplaus on veel ja üks aplaus on veel, et ma arvan, et mul on sise tunne ütleb niimoodi, et neid konserte ja seda võrratud muusikat, mis kõlamine konsertel ei oleks vähemalt sellisel kujul ja nii suurepärasalt, kui ei oleks Elva muusikakooli ja seda toredat maja seal mäheotsas, neid toredat inimesi seal teeme, nendele ka suure pausi seda majale Elva muusikale. Ja nüüd on üks väga oluline aplaus puudu.
muusikat võib teha ja laulda võib, aga peab olema keegi, kes kutsub kokku teda kõike tegema. Ja see mees on küll Meelis Külaots. Lihtsalt keegi teine ei viitsinud seda teha, siis keegi ei seda teha. Aga ma loodan, et kui nüüd see laulu kõlab ära, mis kõlama hakkab ja te pakustate meid tagasi kindlasti, sest me jõuame täpselt ühe laulu teha enne kui Eesti laul hakkab, siis loodan, et te lähete kodu, räägite kõigile tuttavatele, kui ilmused kontsertid korraldab jälle muusikasõprade klubi ja kui järgmine sügisel tuleb mõni kontsert näiteks, siis on juba saal nii täis, et peab püsti seisma. See mõte meil on, et Elva muusikud terve inimestele teha kontserte. Aga pikk jutt on viletsam kui ilus muusika. Ja Triin ja Evald olevad teile ühe ilusa... See on valsi, jah? Valsi, aeglase valsi! Ja sobib tänases ilma, täpselt tänases aastaega, lumine laul. Kus te olete? Marta, Melodi, Liseberta, te, Teele, Merili, Uno. Naistepäevane meil on nii ilusad laulutüdrukud, eks ole ju, neiud. Aitäh teile, olete väga lahked, me teadsime, et meil on nii tore publik, kes meil tagasi paksutab. Ja selle peaksime valmistasime ette ühe lisalaulu. Üks liik tuleb veel!
Nii, aga tõepoolest, ma saan aru, kõigel on juba autot soojas peaaegu, ruttu kodu vaatama Eest laulu, minge seda kõnest tegema, sellepärast, et sellist muusikat nagu Eest laulu seast, ma arvan, järgmast ei ole. Ja sellise kontserte, nagu täna siin kuusite ka, mitte kunagi, mitte kusagil enam ei ole. Aga me laulame nüüd teile siis ühe laulu lõpetuseks ja see laul muidugi kannab jälgirja. See rõõm on elust endast. Veel kord suur rõõm teile ja... See on ikka kaasa laul. Ja ikka kaasa, pakstumisse ja kõik tuleb teha siin laulus. Püsti ja kõik tuleb teha muidugi. Sest see ei ole teater, kus rääkida ei või ja pime. Ja see on kino. Jah, hästi vähem. Hommikul ma atlas päikes näen, toa seinal mängib kuldnegi. Rõõm hinge seliseb ja tean, kui lõpeb päev, ei vaibu helin see veel siis. See rõõm on tõus endast, istu rinnas laule, al sini laev on aesel rannama. Kudest, mis kaeda on tõest ja unelmast, mis seestad tehtud saab. Ja tule hoos, mis kallid purjeid tõulab veel ja päikse paistes palavas on see. See rõõma kansa hella käel ja aske rõhkab näel ja uusi rõõme luua rõhkab aeg. Kui õhtul väsinud ma sängis ootanud ja mõte möödun unele. Jah, tõsi kaunis olnud päevast iga tund on minu rõõmu juurde jääd. See rõõm on elust endast, Kristu linnas laule, al sini laeval taisel rannama. See rõõm on rakud pihkudes, mis kareda on öös ja unelmais, mis pestud kehtud saab. Ja tule aas, mis valge kurjeid tõukab veel ja täitse maistest palas on see. See rõõm on vähemsa herra käel ja aske rõhkab näel ja uusi rõõme lõuvad rõhkab aeg. See maistes palavas on see. See rõõm on mansa hella käe ja laste rõhkab näeb. Ja uusi rõõme kuua rõhkab aeg. Aitäh, et tulite! Ja täis see maristest palavas on see.